hoiyóre Rohingya koumor namor uore banaiyé. Ibá foila cúrur maze banaiyé de Bangladecor bordaror hañsar kissú Bangali hókumotor zimmadar ókkol, ar Rohingyar furan furan háin ókkol, dhaháit ókkol, ziín ta zein maijja, moór maijja Rohingyar dhaháit ókkol asé. Iíne de asé mili zuliyóre, ítara ei Rohingyar de asé borbadir, Rohingyar jenosaid goródde Buddhist ókkole wokto íba loiyóre, mouka loiyóre, ítara faida tulibálla buliyóre, e kissú Bangladecor hókumotor zimmadar, ar kissú Rohingyar furan furan dhaháit ókkol, háin ókkol. Ta zein maijja, zein Rohingyar moór maijja dhaháit ókkol asé. Iíne mili zuliyóre ei ARSA-r namor uore ei parti ibá banaiyé de. Hákikotor maze ibá hono Rohingyar hók loi dibálla no, Rohingyare goijjé de zulumor bodola loi dibálla no, ar Rohingyare muúmikká de asé uzaito no dibálla. Muúmikká mani Rohingya koumore, ze hono ekkán Rohingyar koume hókolla buli ham goitté gile, juddojohod goille yíanore de asé tobah de borbad gorí dibálla, yían de asé óito no dibálla, ei ARSA-r, Bangali ARSA-r ibá banaiyé de. Sobut dá foredde óile, onora bekkúne deikkó de hotá, bekkúne zano de hotá. E ARSA parti ibáye cúru óite aijja foijjonto zeduggún ham goijjé hoór, bordaror hañsar maze, Laldiat óite, yani zero point óite, zedún ar militari loi mili Maungdor maze, e zeduggún ham goijjé, iín ki Rohingyar faidalla goijjé, naki Rohingyar borbadilla goijjé de? Iín zodi onora muúntu aniyóre map lagaiyóre sódde óile, kiliyar gorí onorare notija foóñsai dibo goi. Ibá juta muta Rohingyar de asé namor uore mokkar ókkol, fokkar ókkol, iín dhaháit ókkol. Aijja foijjonto só. Ibáre Rohingya hoiyóre manai no zaibo, parti ibáre, ar Rohingyar ARSA hoiyóre manai no zaibo. Ibá óiye de Bangladecor bordaror hañsar kissú hókumotor zimmadar ókkol loi tara foicá hamaibolla, e Rohingyar dhaháite mili zuliyóre parti ibá banaiyé de. Ibá na Rohingyalla giyói de zomanar maze Rohingyalla ham goijjé, Rohingya koumolla, muúmikká Rohingya koumolla ham no goríbo de yían, ítara goijjé de ham híin loiyóre zodi map lagaisó, sobut onorare hud bohut onora faiba. Ibá Rohingyar tonzim no de, Rohingyar mani koumor hók no saá de, Rohingya koumore de asé muúmikká uzaito no dibálla uiththé de yían, onorare notija, onora iín bekkún map lagai sailé de, onorare foóñsai dibo. Honikkattú uzar lowa no foribo. Yar baade yó ARSA parti hoódde Bangladecor Bangali ARSA parti ibá. Hakikot onorattu zainto mone óile, mesal di hoó foredde óile, Amerikaye yar age zendilla Daesh parti banai dil, ISI parti ibá Amerikaye banai diyé de. Ar namor uore, Musolmanor jihador namor uore. Bekkúne zano de hotá. ISI ibá banai diyé Daesh parti. Ibáre banai diyé hone? Amerikaye tarar moksod hásil goríbolla Musolmanor namor uore banai diyére faida hone hásil goijjé? Ódode kuffar ókkol, Yahudi ókkol, Nasara ókkol. Hotá buijjó né? Aijja foijjonto Musolmanor uore moór mari diyé, ecca amma tamma hoiyóre. Musolmanor hókolla loitto gileyó, hókolla zodi juddojohod goré de óileyó, ítarare ki hoi mari dibo? Terroristor moór mari dibo, zeéne ítara muúmikká kissú gorí no fare. Ibá goijjé hone plan ibá? Amerikaye goijjé de, Israel ókkole goijjé de, Yahudi ókkole goijjé de. Te ehón Bangladece yó, Bangladecor hókumot zibá giyé goi, beçi dá giyé goi, Allar laánot ibár uore. Ítara bekkúne mili hátta aijja foijjonto dekí de manúic ín eçé asé Bangladecot. E ARSA parti hoódde ibáre yó endilla koumor borbadir uore estemal goríbolla, Bangladecor faidalla estemal goríbolla, ibá Bangladece banai diyé de Rohingyar furan ziín dhaháit ókkol, ta zein maijja mani koume moór mari diyé de dhaháit ókkol asé, ítara loi de mili zuli, ar kissú Bangladecor maze settle óiye de Rohingyar furan waiccár hoódde ítara, iín de asé ei parti ibá banai diyé de. Ibá hargis Rohingya koumor faidalla no, Rohingya koumor azadi loibálla no, Rohingya koumor de asé juddo, mani zulum goijjé de ínor bodola loibálla no. Ibá sirif Rohingyare muúmikká uzaito no dibálla, Rohingyar hókolla buli ham goitto no dibálla, tará de asé Arkan loiyóre Mog bagi ók, militari ók, ítarar loi de asé mili zuli, yaba bebsa, zeduggún oboido ham ókkol asé, iín goríbolla buli Bangladece kissú fulic biyada ókkol, ar de asé dhaháit ókkol Rohingyar, iín miliyóre ei tonzim ibáre banai de. Hono dino Rohingyar de asé ítara azadilla hókolla hono din ham no goríbo. Sobut dehá de abar dóile dehór, onora bekkúne zane, duniyaye zane, zero point óite cúru gorí Arkanor maze, Maungdor maze goliyóre, militari mili zuliyóre de asé, ki goijjé Maungdor maze, iín ó onar motto sobut. Laldiyar maze, hé, ítara ki goijjé, iín bekkún onar sobut. Aijja foijjonto ki gorát asé, edin aiyó. Hodún fuain ARSAr fuain buli hoiyóre, hoiyóre ar ítarare dóriyóre maiddór gorédde, kissú mariyó félaiye. Ettú Daeshi de fua uggúa nize bade ekrar diyé de onora fúinno. Ín bekkún muúntu rakíyore Rohingya koumottú buzí faron saade, ibá, zibá RSO party hoór, ibá óilde Daesh, ibá óilde ISI, ibá honódino Rohingya koumolla ham nógoré, nógoribó. Íbar uore bórosa gorí nofaribá. Íbar uore Rohingya koum bórosa gorí nofaribá. Ibá óilde Rohingya koumor goddar ókkol, háin ókkol. Ibá Rohingya koumor namor uore mouka loiyóre faida hásil goríbolla Bangladece adde Rohingya dhahat ókkole party ibáre banaiyé. Eddúr óile onora buzí faijjó buli acá gorí. Muúmikká, RSO party Rohingyar hók loi dibo, Rohingyar dase hók loi buli juddo jihad goríbo hoó de yián dilottú félai dógoi. Ibá RSO party, zibá Bangali party, RSO Bangali party asé, ibá honódin Rohingya koumolla ham nogoríbo. Ítarar faidalla ham goríbo, banaiyé dó Bangladecor kissú zimmadar ókkole ham yiánolla. Yián fura Rohingya koumottú buzí faron sa. Buzíyore Rohingya koumor keéngoillá hók faibó de, Rohingya koumottú ehón ki foroz óiye de, yián báfi cintiyore ar zonottú dehái diya no fare, nize baze báfi, ókkor jomat zibá decór bútore asé, ítarar fúañti letth ói goríyore, woktór ibár maze nizor koumor, Rohingya koumor azadi hásil goríbolla, Rohingya koumore goijjé de zulumor bodola loibolla, ítarar fúañti cámil ói letth ói goríyore ham gorí. Rohingya beci dedde óile, Allaye demak bekkúnore diye, bekkúne bát solafira gorí no faredde óile, de hoó de sodor ókkol, sodor ókkol to asé, tijarotor maze asé nuksan foóñsibo, falla, en hoiyóre hoó de. Tóile Rohingya ókkole emot buzá foredde, Arkanor maze de ehón honó military nai, military hókumot nai. Arkanore all over e kobza hone goijjé, Mog bagiye. Mog bagiye foila cúrur maze Arkanore kobza goríbar agottú all over e kobza goijjé. Címpiyene, Címpiyene, buijjó né, all over óilde Címpiyene. Cíngor enti kobza goijjé age, Címpiyenere kobza goijjé all over enti, buijjó né? Baade na Arkanore kobza goijjé de. Tóile Mogor main moksod óit fare de, foila cúrur maze Címpiyene all over enti kobza goijjé Indiyar border loi, tará Arkanore kobza goitté asan óiban, mal saman ókkol fargai fare fán. Beci bák enti. Indiyar enti Arkan loiyóre, Mizoram hoó fán laiyan zaga. Zaniya beci bák enti fargaibolla tará, saman ókkol Indiyar enti Bangladec loiyóre mani, aza gorá no fare fán. Foila cúrur maze tará Címpiyene all over e kobza goijjé. Te ín de hoó de ín de asé, ín de saman Mog bagi far gorá diya. Hotá buijjó né? Añára eçé beci bák Rohingyaye hoitó saá de Bangladecóttu far gorá de Mog bagiye, no, no, Bangladecóttu far gorá, lekin beci bák all over enti Címpiyene Indiyar de Arkanor border loi, buijjó né? Te ín de asé Mog bagi ókkole beci plan ore de asé ítara báfi cintiyore goijjé de. Bangladecór enti dekér ítara eçé bekkún Musolman óito fare, Mog bagilla de asé ocúd ói zabe, hé, yián buzí tará de asé Címpiyenor enti, all over enti, Indiyar border loiyóre, ítara enti border, enti border kúlai aái zai fare fán. Beci bák ítarar ham de enti, Mog bagi ókkolor, de hoó de no ni. Te ín Rohingyattu saiyóre de asé ibrit hásil gorón sa, Moge de asé, bana sirif Arkanor Mog no. Ín zin de asé Arkan kobza goijjé Moge, ín bekkún baáror Mog ókkol, ítara plan ore agottú banaiyé. Plan ore ítara agottú banaiyé. Keéngoillá añára Arkanore kobza gorí, ar Címpiyenore kobza gorí, añárar kobzar bútore rakí faijjum, kabu gorí rakí faijjum. Ín, kobza goríyore ínore de asé añárattú thíke rakíte ki gorá foribó? Zinis ín tará age gorí félaiye. Ín tará age gorí félaiye, dahá din age gorí félaiye. Buzó no farben? Ítara ín age lóti ín tarattu planning goijjá. Te ín Rohingyattu de asé, aijja añárattu, yar age zin goijjí, íno golot, ehón zin gorír, íno golot. Ín goitté, hé, tholaiye goitté, tholaiye hín asé thíke rakíbolla. Honokkán zagare kobza goillé yíanore kibábe, mane, tuáñr áte rakí faribá. Ínor plan keén keén goillé, mane, ínore añára rakí faijjum de. Plan ín agottú gorí féla, foitto. Zone, ehón eçé agottú goríbo hone? Zará goríbo, ítara duizone ek hotát nai. Etolla añára barbar gol hái de bazi kul, buijjó né? Te Allah inde asé, komse kom inot tuili ibrot hásil goríyore nizor koumore de asé Allah. Añí etodin bade asé, icára icára goríyore bout bar hoi de asé. Kúli no hoi. Aijja ekkíni gorí one kúli hoi diyo ya. One kúli hoi diyo hísabe añí ekkena gorí ezafa yíanor uore hoi na. One zibá hoóra, Rohingya, Rohingya hoiyóre de asé, eçé añárar bútore annókka ókkol miyaiye. Bilkul right hotá. Iín cóte cót, cótkara nai, te ya, ya gainú right hotá yían. Rohingya ettefak ói no fare dé dua sirif hotá yían. Rohingyar bútore eçé bekkún Rohingya no. Sokol surot zuban ek dhoilla óileyo, héçe annób kiyá ókkol miyaiyé Rohingyar fúañti. Buijjó né, bana sirif miyaiyé eddúr no, annób kiyá ókkol miyaiyóre Rohingyar de asé dhoóñr dhoóñr sitor uore giyói tará. Hotá buijjó né? Rohingyar mosola hál no ódde yíanor motolob de yían. Rohingya kuwalaiyóre annób kiyá ókkol, ei Rohingyar de asé murubbi gorédde, murubbiyana gorédde, murubbir mani sitor uore giyói goi. Activity gorédde eçé uddú asé. Hotá buijjó né? Etolla Rohingya ettefak ói no faredde. Añí bout bar hoiyí. Manúic ín honín zano né? Yar age añí bout bar hoiyí, icára gorí. Ín honín zano né? Uriya ókkol. Uriya ókkol, buraburi ókkolottu fúinno de, eçé furan manúic táile fúniba. Zana táibo onoráttu. Arkanottu Uriya dada hoiyóre góilde Borma, Bortaniyattú azad, boicó onsáinga loi baade Uriya ókkol de aiccíl. Kessú Uriya eçé táigil goi. Ínottú nosol bariyóre de asé, ín Rohingya boni giyói goi. Asol maze hín Rohingya no. Rohingya koume sini no faredde. Añí bout bar hoiyí yar age. Annób kiyá ókkol, ín annób kiyar hándan ókkol, annób kiyar kún ókkol. Ín, hín Rohingyar bútore miyai giyói. Etolla Rohingya koum ettefak ói no faredde. Ó moulovi sáb, aijja one kúli hoila de hísabe, añáttu yó aijja kúli hoibolla mouka hísabe añí onora buzái didde. E annób kiyá ókkol Rohingya koumor bútore miyai. Buzón né? Dehó de no né? RSO marso hoódde hín honó Rohingya no hín. Ín bekkún annób kiyá ókkol. Ín Rohingyar bútore miyai de. Ítarar addada faddada, mane buwa sógoi. Bangladeci ókkol. Buijjó né? Ín héttu giyé de. Ei Uriyar hándani. Te e motte keéngori Rohingya koume de asé, Rohingya koumi hámiyar búmika loi zai faribó. Añára barbar hoi de ettefak, ettefak. Kúla tamaki United Nation e ar duniyar de asé, community ókkole Rohingyare, Rohingyar zagat hók loiyóre wafes dibar honó endilla acá borosa nai fán lage na, añáttu hoito mone hoór. Ar Rohingya yó de asé nizor decór maze wafes zaiyóre Arkanor zominor maze onno onno koumor dhoilla azadi zindigi goríbar endilla de asé honó Allah Allah nai fán lage. Duniyai yián buzí fariyóre, eçé Bangladecór maze de asé lamba thaim óite tái fare fán. Ar din NGO, INGO ókkol asé, ítara tijarot zari sáfan, Rohingyare loi tijarot ókkol zari sáfan, ín ham ókkol ín gorér fán en lager. Onora só, Bangladecór maze ze hísabe de asé, refugee lla shelter ókkol bañder. Ín zindigilla bañder de endilla lager. Te eçé hotá hoódde, itu hotá yián hoódde. Rohingyare Rohingya zaga maze, Rohingya decór maze tarare wafes dibar de asé duniyaittú honó endilla bondobos nai. Rohingyare eçé hámicalla rakíbar endilla bondobos. Onora só. Ín añára fúna gane duniyai de asé Rohingyar hók loi dibo, Rohingyar zominot Rohingyare wafes. Tará ziyán sar yián loiyóre de asé safety, security foóñsai dibo hoódde zani yián. Yián de añí dekí de beci dure. Duniyai de asé dháktu só, ín zindigi bór Rohingyare refugee banai rakíbolla ín gorédde. Táke NGO, INGO ókkolor de asé duniyar uggwá zibá uggwá tijarot asé. Ítara ham de decóttu de asé haçi mariyóre duñraiyóre refugee gorá de maze. Bola zuri refugee no bonile de refugee banon. Kiyólla ítara tijarot ín. Ítara tijarot de hoódde no ni. Tóile eçé dekí de Rohingyare loiyóre ín tijarot de asé zari rakíbolla buli ham ín gorédde nolar. Tóile keéngori Rohingyare Rohingyar decór maze safety, security loi foóñsai dedde. Ín de añí no buzír. Murubbi ókkol ín saiyóre de asé kessú onora hoiyé buli acá gorí, Rohingya refugee r halot de mumkin aró beci hóraf óiye de dehá za. Rohingya dekí de azadi lon no óibo. Rohingya azadi lon no óibo. Zarar uore añára acá borosa gorí bori, añárattú acá borosa gorá foittó de Allar uore. Ehón Allar uore añára acá borosa no gorí. Allar hókume Allaye zendilla hókum goijjé, Allar nobir uore, Allar nobi zendilla goijjé, endilla añára no gorí. Añára yián goríbolla razi nai. Tóile añára acá borosa gorí de har uore, duniyar community r uore. Duniyar community ókkole Rohingyar loi ki goittó sar sóiya. Ítar mutallek hóbor solodde. Te baittar maze hoito gele bura hamor bura notija. Bura ham goríbar agottú 100 motto báfon sa. Ham inor notija ki aibó de añár uore? Yián báfon sa. Ite in ite no báfe. Ite goijjé de in ekkán ekkán beci dhoóñr dhoóñr bura ham. Ite mani jihad, jihador moidanottú sur gorí de aiccé de. Yá ekkán hottór mani munafiki só. Te kemor maze aiyóre de asé ite ARSAr maze age accíl hísabe ARSAr nam diyóre zedún mani koumore zulum goijjé. Onora fúinno de kemor maze hoóde ARSAr maze manúic maredde, ARSAr maze en goredde. Ei manúic iín. Iín hono hakiki ARSA no. ARSAr moidanottú mane jihador moidanottú beimani gorí, munafiki gorí de aiccé de. Uún nam ARSA táki goi. Etolla oinno oinno guruf ókkole ki hoó de, hoó de ARSA ye mare, hoó de ARSA. Abdul Halim hoó de ARSAr commander, íte kemma hoó de zulum gorí de. Hálki íte ARSA naiya. ARSA loi beimani gorí aiccé de. Toi iín bekkúnor bura notija. Ar dhañttu eçé ere ete guruf bañdí, bakaida nam asé de, onora bekkúne fúinno, Abdul Halim guruf. Zendilla yar age Nobi Hosén Akkur guruf. Endilla, ki nam hoó, aró bout guruf ókkol endilla asé, Munna guruf. Iín bekkún dhahait ókkol. Toi iín bekkún drug bebsa goré de, ítara bekkún golot ham ókkol goré de. Toi íte yó íba cúru goijjíl de. Guruf bañdí ere Abdul Halim guruf nam di, de dhahaiti goittó de. E drug bebsa goittó de uá. Te eçé ek party loi ek party loi no bone. Te arek party mari di diri. Kintu honikka maijjé de no de, tarar e golot ham goré de party ine maijjé de. Buijjó né? Te ei bura ham, bura notija bái, en deikkó né? Bura ham goríbar agottú 100 motto báfon sa. Bura hamor notija ki aibó de yián báfon sa. Buijjó né? Te aijja te bura ham goijjé, tar uore endilla kuttar mora, mora foijjé tattú. Baral, eçé ki hoitam, ede añí inna nilla no hoiyum. Kiyólla itar zoriya, aró itar endilla aró asé dinor zoriya, beci manúic kotol óiye. Munna guruf, en gorí gorí guruf bañdí bañdí itara keéngorí eçé dhahati gorí faijjé. Emon maze engorí itara ebbare endilla free, endilla de asé, azadir sáte keéngorí dhahati gorí faijjé, keéngorí golot ham gorí faijjé. Itarar fisé hon asé? Iín gorí faijjé de kiyólla hoó né? Bangladecor fulic fiyada hodin Rohingyare hefazot goríbolla hoi diyé de, iín itarattú no dhahait. Iín óilde ek nombor, itarar fúañti sáñt. Itarar zoriya party iín, guruf iín uçí faijjé de. Aijja foijjonto asé iín kempor maze. Bangladecor ziín fulic fiyada ókkol ze hono party, APBn buli hoó, ba giya buli hoó, iín bekkún, iín bekkún dhahait ókkol. Eçé uggúa bála maincór fua nái. Buijjó né? Iín bekkún dhahait ókkol. Itara, itarare tuli diyóre, itarare muúntu di, itara thiañ hamaiyé de uá. Buijjó né? Itarare muúntu di, itara thiañ hamaiyé de. Hamaiyé de no, hamat asé lagatar aijja foijjonto. Toi iín Rohingya koumottú e zinis iínor hotá iínore buzí faron accíl. Bangladecor fulic fiyada dhahait ókkol, haramkur ókkol, iíne de asé, tuli diyóre itarare, itarar diyóre thiañ hamaiyóre ódode Bangladecor fulic iín hono mara no hár, mara itara hádde. Toi iín zara gorér, itarattú 100 motto báfon accíl hotá iín. Toi ite ezzon moriyóre hono uitara gom óibo de no. Kiyólla haramkur, haramkurottú aái zaibói goi. Zotún mani itarare Allaye hedayet no goré. Itara Allaye hedayet no goríbo. Kiyólla? Ite jihador moidanottú beimani gorí de aiccé de, munafiki gorí de aiccé de. Buijjó né? Iínor uore Allar rahmot óibo na bái? Iínor uore endilla bura notija óibo deri. Mumkin aró hozon asé dekíba. Iín aste aste zaibói. Itar mutallek fulic ókkole tahakik goré de yiánolla. Óre uottú sówa. Fulic ókkole tokriban fulic fala itara tahakik goré de keéngorí maijjé, hone maijjé deikkón né. Tottú iín fusár gorá fore. Fura tuli diyé de thiañ hamaibólla. Amattú tahakik goré de, duniyar muúntu basibólla. Iín Bangladeci fulic iín beci salak. Buijjó né? Rohingyare muúntu di, bekuf ókkolore, gula bala koum iínore, iíne fucá hamat duwa. Buijjó né? Hone maijjé kiyólla fusár gorá fore, tura tuli diyos. Baki no, hone mari félai tor fakka gorí zanos. Amattú maincóttu kiyólla tahakik gorí duniyar muúntu sobut dahá fare fulice, zene be hoi no fare.